Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak sambung sharing tentang apa ni, hormon testosteron ataupun hormon androgen, iaitu satu sejenis hormon yang kita panggil juga sebagai hormon lelaki. Okey. Hormon lelaki atau testosteron ni dia terhasil di dalam testis, pada bahagian lelaki dihasilkan di testis, iaitu pada lelaki, dan pada wanita terhasil pada bahagian ovari. Hai, Assalamualaikum, dengar ke? Okey, terima kasih yang join. Okey, hari tu saya dah cerita pasal apa kebaikan hormon testosteron, kan? Apa fungsi testosteron? Saya cakap sikit. Fungsi dia adalah untuk pembentukan secondary karakter pada lelaki, seperti misai, suara, badan, bentuk badan, otot-otot, okey. Dan juga bahagian kemaluan lelaki, iaitu testis dan juga prostat. Dia sangat penting pada orang lelaki lah, hormon testosteron ni. So kalau perempuan pun ada kepentingan dia juga, walaupun kita ada sedikit aja hormon testosteron. Okey, Assalamualaikum. So saya cerita pasal hormon testosteron. So kalau hormon testosteron berlebih, apa jadi? Kita akan dapat berlebihan rambut ataupun bulu-bulu pada bahagian seperti pada bahagian misai, kan? Pada kaki, tangan, itu kalau berlebih sangatlah. Hai, Assalamualaikum. Saya tengah share pasal hormon testosteron. So hari tu saya dah cerita pasal apa fungsi-fungsi hormon testosteron. So dia satu hormon yang sangat penting, kan? Kita semua tahu sangat penting pada orang lelaki dan juga orang perempuan, walaupun pada perempuan sedikit tapi sangat penting. Okey. So sebab tu kita kena tambahkan hormon testosteron ni. Macam mana cara nak tambahkan testosteron? Hai Ain, Assalamualaikum. Hai. Waalaikumsalam. Hai Hazel. Hai, apa khabar? Okey, terima kasih yang join. So hari ni saya cerita pasal hormon testosteron. Kita dah cakap pasal apa fungsi-fungsi hormon ni. So hari ni saya cerita macam mana kita nak tingkatkan hormon testosteron. Okey? Ada yang nak tanya apa-apa ke pasal hormon testosteron? Kalau masih ingat lagi, hormon testosteron ni fungsi dia pada kebanyakannya untuk lelaki, sifat secondary lelaki, dan juga untuk wanita juga. Penting untuk kita punya libido, kita punya orgasm. Senang ke tidak orgasm. Okey Ain. So cara kita nak tingkatkan hormon testosteron ni, macam mana cara dia? So kita kena exercise. Exercise, kita kena exercise, especially exercise yang menggunakan apa orang kata, tenaga yang kuat, macam heavy lifting, kita angkat berat. Itu sebab tu orang lelaki dia orang banyak buat exercise yang untuk build up dia orang punya muscle. Sebab bila kita buat exercise, hormon-hormon kita akan jadi penghasilan dia akan meningkat, kan? So hormon testosteron pun macam tu, sangat dipengaruhi oleh exercise. Okay? So yang kedua ialah kita jaga makan kita. Makan kena banyak ambil protein. Okay? Kita kena banyak ambil protein. Di samping protein, kita kena juga ambil
sedikit fat dan juga karbohidrat. Okey Hazel, setiap pagi saya hanya buat skipping 500 lompatan saja. Okey ke? Okey Hazel, kalau you skipping sampai berpeluh pun boleh membantu. Tapi kalau you skipping ni dia lebih pada you punya kaki lah, pergerakan kaki kan, tangan kan, pun boleh membantu juga. Okay. So kalau tadi saya dah cakap pasal protein, protein penting untuk penghasilan testosteron ni, dan juga apa lagi faktor lain yang untuk kurang menaikkan testosteron, kita kena kurangkan stres. Kena kurangkan stres. Sama-sama Hazel. Kita kena kurangkan stres sebab bila stres meningkat, penghasilan hormon pun akan terjejas. So kalau untuk dapatkan hormon yang optimum, kita kena cukup exercise, kita kena kurangkan stres. Kita tak boleh berada dalam keadaan yang stres. Okay. Okay. So kita kena banyak, kalau kita tengok kan, kebanyakan hormon-hormon ni dia bergantung pada kita punya emosi juga. Kalau sebab saya dah banyak kali juga share pasal hormon, kalau you all perasan, actually hormon ni semua bergantung pada kita punya emosi, kita punya exercise, regular exercise. Kita kena ada regular exercise, kita kena ada tidur yang cukup, good sleep, kita kena happy, dan kita kena balance lah. Kalau ikutkan, kita kena balance kita punya lifestyle kita ni. Kita tak boleh macam stres sangat ke, tak boleh. Okay. Sebab memang penghasilan hormon memang sangat dipengaruhi oleh kita punya emosi, kita punya stres kita. That's why kalau saya belajar, walaupun saya doktor, tapi saya tetap belajar. Saya belajar dengan saya punya mentor, dan dia ni kalau you all kenal lah, saya rasa ramai yang kenal Puan Diana Tahir. Dia pakar keintiman kan. So kalau ikut Puan Diana pun, dia banyak ajar kita supaya kalau kita bangun pagi, kita senyum. First thing kita senyum 3 minit kan. Kita rasa macam kalau kita buat, kita akan nampak dia punya hasil tu. Bila kita senyum, kita punya emosi akan berubah. Samalah, kita kena banyak ketawa. Kalau you all biasa tengok cara dia bercakap kan, dia banyak ketawa, dia banyak senyum. So itu sangat penting. That's why bila kita buat amalan yang suka ketawa, suka senyum, so dia akan efek juga pada kita punya hormon. Kita punya hormon. So actually kalau macam kita pergi Ain cakap selalu beremosi jadi terlebih hormon ke doktor. Okey Ain, kalau kita selalu beremosi macam mana Ain? Kalau kita selalu sedih, mungkin kita kena lebihkanlah yang, kita jangan layan sangat kita punya sedih tu. Macam saya cakap tadi, kita kena banyak senyum, kita kena banyak berinteraksi dengan orang, kita kena ketawa, kita jangan fikirkan sangat. Sebab bila kita layankan sedih tu, dia akan efek kita punya hormon. Hormon kita akan, hormon stres yang akan banyak keluar. Macam hormon kortisol kan. So dia akan banyak terhasil bila kita stres. So dia akan efek penghasilan hormon-hormon yang lain juga. Okey, macam hari ni saya tengah cakap pasal
hormon testosteron kan. So bila kita stres, hormon testosteron pun akan kurang. Okay. So that's why kalau kita buat Waalaikumsalam Angah. Okay, terima kasih join. Hari ni saya cerita pasal testosteron ya Angah. So kalau macam tadi saya cakap emosi kita sangat penting. So actually emosi kita ni kita boleh kontrol sebenarnya. Kita tak boleh duduk sorang-sorang, murung. Kalau kita rasa kita dah mula, mood kita dah mula ke laut, kita kena jumpa dengan orang, bercakap, kita senyum. Sometimes kan, walaupun kita berinteraksi dengan orang yang kita tak kenal, let's say katakan kita jalan-jalan, kita jumpa tukang sapu ke kan, kita just tegur, hai, apa khabar makcik, apa khabar abang, kan, benda tu pun akan buat kita happy. Dia akan apa ni orang kata, akan tukar mood kita. Tapi kalau kita duduk senyap aja kan, kita tak jumpa orang, kita duduk melayan apa yang kita fikir, masa itulah kita jadi makin murung. Sebenarnya hormon dengan emosi ni dia saling berkait, saling membantu sebenarnya. Okay? Kita boleh kontrol hormon kita dengan emosi kita, dan emosi kita pun kalau kita layan, dia akan menyebabkan hormon kita makin kurang. Okay? So macam saya cakap tadi, faktor yang boleh naikkan testosteron ialah first tadi exercise, second makan kita, banyakkan protein, kurangkan karbo, kita kurangkan gula kan, tapi kita banyakkan protein. Dia kena makanan yang sihat lah. Okay. Lepas tu kita yang ketiga tadi saya kata kurangkan stres, dan yang keempat apa dia? Yang keempat vitamin D, cahaya matahari, cahaya matahari. That's why bila kita banyak duduk dalam rumah, kita tak keluar, dia akan buat kita makin stres, makin beremosi, makin stres. So kalau kita katakan mood kita tak berapa bagus hari tu, kita keluarlah, kita jalan-jalan dekat petang-petang, kita keluar pergi kat taman ke, kita jalan. Sebab ada kajian yang mengatakan vitamin D ni dia membantu sangat dalam pembentukan testosteron. Testosteron. So kalau kita ambil actually ada vitamin D dalam bentuk suplemen. Kalau kita ambil vitamin D, diorang buat kajian, kalau ambil vitamin D 3,000 unit sehari, 3,000 unit sehari, dia boleh meningkatkan testosteron ni sebanyak 25%, 25% daripada nilai yang ada. Okay. So that's why kalau orang tua kan, kalau orang tua-tua, kita kena galakkan diorang ambil vitamin D. Di samping ambil kalsium, kita galakkan juga ambil vitamin D. Sebab bila vitamin D, dia ambil vitamin D, testosteron tu akan naik kan? Testosteron naik. So bila testosteron naik, dia akan menghasilkan, testosteron menolong dalam penghasilan otot, muscle kita. So otot-otot akan jadi kuat. So katakan dekat bahagian lutut, senang contoh, bahagian lutut dia ada otot-otot yang pegang lutut kita kan. Otot dekat peha, otot dekat bahagian bawah tu dia akan pegang kita punya ligamen, dia pegang lutut tu. So bila dia pegang, kalau kita otot atau ligamen ni tak kuat, so otot kita pun akan jadi tak tegap lah. Otot kita ke, kita punya hip kita ke, lutut kita, hip kita, kita punya sendi pinggul, kita punya lutut. So bila kurang testosteron, sendi-sendi kita pun jadi tak kuat. So bila kita berjalan, kalau orang tua bila berjalan dia senang terkucil, dia senang jatuh. So bila jatuh pula,
senang patah. That's why kena galakkan orang tua ambil vitamin D. Okay. Kalau kita ada mak ayah ke kan, kita atau diri kita sendiri pun kita amalkan ambil vitamin D, ambil kalsium kan dalam kita punya pemakanan. Okey. So kalau testosteron cukup, kita punya otot, kita punya tendon, kita punya muscle kan akan jadi kuat juga. Okey. Dan ada kalau ikutkan paras hormon testosteron ni, sebenarnya bila umur kita dah 25 ke atas, dia punya penghasilan tu akan mula berkurang. Dia ikut umur. So makin kita tua, makin kurang hormon ni terhasil. That's why kalau kita tengok orang-orang yang umur 20, awal 20 tu badan semua macam cantik je kan. Badan sedap je, cantik. Kalau perempuan tak ada gelebih sangat kan, badan fit. So sebab testosteron. Tapi bila kita dah umur 30, dah naik 35 kan, testosteron akan kurang. Okay. So kita kena jagalah kita punya makan kita, kita kena jaga kita punya aktiviti harian kita. Okey. So ada juga yang sebenarnya sebab dia berfungsi pada otot kan, dia kuatkan otot, dia kuatkan muscle-muscle kita, kita punya tulang kita kan, hormon testosteron ni. So actually kalau orang yang obese, dia memang testosteron dia sangat biasanya ada kajian menunjukkan orang yang obese testosteron dia orang kurang. Okey. So kalau untuk wanita, so kalau untuk wanita pun penting sebab samalah kita lelaki dengan wanita ni, dia penting untuk kita punya badan kita jadi fit. Dan kalau ada yang belum dengar lagi, dia penting juga untuk hubungan kita, hubungan suami isteri, dia akan hormon testosteron memainkan peranan yang sangat penting. Okay? Kalau macam kita kurang testosteron, kita kuranglah libido kita. Libido tahu tak apa? Libido maksudnya kita tak ada keinginan sangat nak bersama dengan suami. Kadang-kadang suami pegang-pegang pun kita macam tak ada feel, tak ada rasa apa-apa. Itu yang buat kadang husband kita pun jadi boring kan. Husband pun jadi boring. Apa ni? Kan bini tak berapa nak kan. So sebab tu kita kena jaga juga. Kalau kita rasa macam kita dah kurang dah nak bersama suami kan, kita kena check lah hormon kita. Kita kena tengok. Waalaikumsalam Iza, terima kasih join. Okey, saya dah cerita pasal testosteron, cara-cara nak naikkan hormon testosteron. Macam tadi saya dah sentuh lah pasal exercise, pasal makan kita. Okay. So vitamin D, cahaya matahari, emosi kita, semua sebenarnya hampir semua hormon-hormon ni berkait rapat dengan kita punya emosi. So kalau you all macam katakan you all jumpa doktor kan, you all jumpa doktor, check hormon. So biasanya bila kita check hormon, kita akan bagi ubat kan. Kita akan bagi ubat ikut apa yang perlu kan. Kita bagi ikut apa yang perlu. Dan tapi kalau you all kena jaga juga, benda-benda lain macam exercise yang saya sebut semua tu, faktor-faktor yang meningkatkan hormon tu. So kena jaga juga. So biasanya apa yang saya nampak lah, biasanya orang makan hormon ni tak lama pun, kalau dia dah start happy, dia dah start ceria kan, biasanya hormon dia akan berubah. Biasanya bila kita repeat balik lepas 6 bulan, kita akan nampak hormon tu dah start berubah. Paling lama pun biasa orang
setahun memang dah berubah biasanya. Okay? Memang sangat bergantung dengan kita punya emosi. Hai Wati, terima kasih join. So, saya dah cerita pasal macam mana kita nak naikkan hormon testosteron. So, fungsi hormon testosteron kena ingat yang sangat penting pada kita punya keinginan seksual kita juga hormon testosteron. So, saya rasa itu saja perkongsian saya hari ini. Okey, kalau ada nak tanya apa-apa boleh tanya. Ada ke yang tak terang ke? Okey. Okey, saya rasa semua okey kot kalau ada apa-apa yang nak tanya saya ke, boleh PM saya lah, sebab masalah ni walaupun kita nampak macam remeh kan hormon testosteron, kita ingat hormon lelaki kan, tapi sebenarnya sangat penting juga untuk kita kaum wanita untuk especially untuk elakkan kita bila dah tua nanti, elakkan kita punya sendi-sendi kita tu jadi tak kuat sebab otot kita tak kuat. Dan juga bagi saya lah, saya rasa yang bahagian orgasm tu sangat penting sebab kita tengah menjaga hubungan kita dengan suami kita kan. So itu sangat penting okey. So saya rasa tu saja perkongsian saya. Terima kasih pada yang join. Kalau ada apa-apa nak tanya boleh PM saya lah. Okey. Itu saja. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Okey.